Gemesnya gimana, Dek? Gemesnya? Lek gemes siapa, Nak? Gemesnya? Lek gemes siapa? Gemesnya ya apa? Siapa? Hah? Apa lu gemesnya? Ami, ya lagu buku. Iya lah, tanda. Jangan ini, mana lepas? Ya ini, gatel gini. Ami, ya lagu buku yang mau nanti kalau malam mimi cucu. Gemes. Gimana? Gitu lah gemes. Gitu. Gimana lah gemesnya? Iya. Pak Ami, halang kupu-kupu. Yang makan nasi kalau malam Mimi cucu. Gimana, Dek? Jelmani. Gemesnya gimana? Sudah mabuk minuman. Ya apa? Lek nyanyi apa? Dek, lihat. Sakitnya tuh di sini di dalam hatiku. Sakitnya tuh di sini di dalam hatiku. Oke. Sakitnya tuh di sini di dalam hatiku. Enggak ya. Tapi saya bundar, tapi saya. Pak Ami, jangan hincing roknya. Pak Ami, belalang kupu-kupu, siang menaci kalau malam mimi cucu. Cucu lembek manis dicampur kelapa muda. Batuk di komik aja. Sakitnya tuh di sini. Enggak mau, udah bosen ya. Sakitnya tuh di sini. Gak mau? Mulut ularnya gimana? Enggak. Lengge. Joget ya, yuk. Lengge. 1 tambah 1. Ibu jari telunjuk, jari tengah yang panjang, jari manis pakai cincin, king yang kecil. Sudah tak kancing. Apanya tak kancing? Icut. Cewek. Tak godain ya, ulernya. Sayang. Lagi sayang lagi. Neng, dah. Ya.